Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma, palatist number 6. Ja mul on hea meel teile teatada, et me jätkame oma tegevusega ning matemaatikateraapia seansid jätkuvad. Iga kord on meil uus teema ja video pikkus sõltuvalt siis vajadusest 10 minutit rohkem. Võib-olla pool tundi või kolmveerand tundi või isegi natuke rohkem. Minu videod leiate te kõik minu YouTube'i kanalilt. Tellige see kanal ja likeige kõiki videosid. Sellepärast, et mida rohkem te likeite, seda rohkemate inimesteni need videod jõuavad. Nii et külastage mu kodulehte ja külastage mu YouTube'i kanalit. Nii siis, alustame! Natuke veel aega. Nii et te võite nüüd õpikud lahti otsida juba, nii et lahti teha siis. Ja panen lehekülje numbri ka. Lehekülg 118. Ja üles on see number, millega me hakkame tegelma, on 453. Kohe tuleb tunni kell ka, siis hakkan pihta. No nii, tere hommikud kõigile, kes on kohale jõudnud. Meile ka, kes on teel alles, nii et kõikud siis. Ärganud, jah. Nii, me jätkame nüüd lineaarvõrratustega ja siis eile me tegime need pildike siin. Aga täna vaatame, kuidas siis võrratust lahendada ja kuidas siis neid pildike siis tekitada. Nii et üles on 453 ja teeme sealt praegu ära teise tulpa. Pärast esimene tulp peab teile endal teha. No, see on üsnagi analoogiline. Nii et hakkame siis pihta numbriga 2 ja siis hakkame vaatama, mis juhtub. Nii, ja selle PDF-faili ma saan idee poolest teile ära jagada, kui te tahate, aga noh, kuna panete kirja ka, siis ei ole vaja. Nii, paneme võrratuse kirja 4 korda, 5x plus 3, lahutada 2 ja võt see märk nüüd on siis väiksem või võrdne. Nii et trükitakse natuke teist moodi, aga meie kirjutame käsitsi, ei kirjuta nii nagu raamatus. Ja lahutada 10. Nii. Nüüd hakkame siis vaatama, et mis siis sellega saab. No mis siin esimene samm saab olla? Keegi võiks nagu sõna ka võtta, muidu on nii, et ma üksinda siin räägin. Nii, mis oleks esimene samm, mida teha saab? Sulud lahti. Sulud lahti, teeme seda, täiesti õige mõte. Ega muud paremat ei ole. 20x liita, 4 korda 3, 12. Lahutame 2, väiksem võrdne 25x ja lahutada 10. Nii, meil on nüüd tekinud see olukord, et meil on x-iga liikmed ja arvud. Ja võt, nii nagu võrrandi korral, siis kui on selline lineaar võrrand, siis me x-iga liikmed toome vasakule arvu paremale. Võt, selle võrratusega me teeme sama asja. Nii et 20x, siis selle 25x toome üle. Ja nüüd vaatame. Nüüd on siis väiksem võrdne. Paremal pool on miinus 10. Ja 12 lahutada 2 on siin vasakul, see on kokku 10, selle 10 viime üle teisele poole märkmusele. Nii nagu võrrandi korral. Viime teisele poole märk läheb vastupidine. 20x lahutame ära 25x. Tuleb miinus 5x. On väiksem võrdne. No 10 miinusega veel, 10 miinusega tuleb kokku miinus 20. Ja vaat nüüd. Nii nagu võrrandi korral alati jagame selle võrduse
Oled siis selle arvuga, mis seal ees on ja nüüd võrratuse korral täpselt samuti. Jagame siis võrratuse korral siis mõlemad pooled miinus viiega. Aga ma panen ühe rasva süüju märgi nüüd siia. Tuletame siis meelde võrratuse omadusi. Et kui me võrratuse pooli korrutame või jagame negatiivse arvuga, siis võrratuse märk läheb teistpidi. Siin, võt, siin tahin teksida. Ja jagame miinus viiega, siis me saame, et x on suurem või võrdne. Näete, märk muutub vastupidiseks. Miinus 20 jagame miinus viiega tuleb 4. Nii. Ja meie vastus on siis selline, et meile sobivad kõik arvud. Alates neljast, neli kaas arvatud, kuni lõpmatuseni. Nüüd teeme siis selle graafilise esituse ka, võt, selle sama pildi, mida me eile siin neid meisterdasime. Nii et kuidas see graafiliselt see lahendulk siis välja näeb? Nii, alates neljast, neli on kaas arvatud ja kuni lõpmatuseni. Noh, näeb. Võt, niimoodi näeb välja see lahendulk sellisel. Ja nüüd, kui me paneme kirja selle veel nende vahemike abil, siis loomulikult see lahendi hulk näeb välja selline, et me võime kirjutada, et x kuulub, kuhu pool lõik, ja, eks ole? Nii, lõpmatu pool lõik näete alates neljast, kandiline sulg tähendab seda, et neli on sees, kuni lõpmatus ja lõpmatus on väljas, siis tuleb ümar sulg. No nii, et näete vastuse kirjutamiseks on siin mitu varianti. Aga peab olema kindlasti siis üks selline algebraline. Tähendab seda, et kas x on suurem võrdne neljast ja see pilt või siis niimoodi, nagu ma kirjutasin, see pilt. Nii, üks variant on veel. Võib kirjutada, et lahendi hulk on lõpmatu pool lõik lõpmatusest. Neljast lõpmatuseni, jah. No, ühesõnaga, et kõiki neid ei kirjutaks, aga praegu ma lihtsalt panin kõik kirja täpselt nii palju, nagu neid siin on. Et valite siis nendest kolmest ühe ja siis selle pildi võib see juurde teha. Aga kui seda pilti näiteks ei ole nagu nõutud või seda küsita, siis ei pea tegema. Siis piisab sellest, kui te panete kirja vastuse, et x on suurem võrdne neljas. Nüüd võrrandi korral me tihti tegime ka lahendikontrolli. Võt võrratuse korral seda ei tehta, aga võib. See tähendab seda, et te võite nüüd võtta siit sellest meie piirkonnast, alates neljast lõpmatuseni, no mingi suvalis arvu. Ja võtame näiteks 10 ja vaatame, mis 10 korral juhtub. Nii, teeme arvutuse, võtame x-i väärtuse 10. Ja vaatame, kas meil see võrratus kehtib. Ma teeme siin osa arvutuse peast. 5 korda 10, 53 juurde, 4 korda 53 ja lahutame kahe ära. Nii. Arvutame selle eraldi välja ja nüüd võtame siis, nagu me juba ütlesime, et võtame siis, paneme 10 x asemele, jah, 250, 10 maha, 240. No ja siin ei ole nüüd vaja isegi hakata arvutama osalt. 4 korda 50 on 200, siit tuleb 212, 210 ja 210 kindla peale vähem kui 240, nii klapib küll, et sulle. No nii, enda nagu rahustamiseks võib sellise arvutuse teha, aga seda ülesande lahenduses nagu eraldi ei nõuta. Et noh, kontrollime konkreetselt, kui teha ei saagi võrrandiga, on seda võimalik teha. Nii, kas selle esimese võrratuse kohta tahate küsida? Noh, traditsiooniliselt valitseb vaikus, keegi midagi küsida ei taha. Olgu peale, võtame järgmise. Nii. Aga ma annan teile nüüd paar minutit aega, püüdke see number 4 nüüd ise ära teha. Ma olen ta see kirja ka teile kaks. Nii. Ja siis vaatame, kas teil tuleb välja või tuleb. 3 korda t miinus 1. Tiita 6. On vähem kui 2 korda t miinus 2. Ja plus t. Nii, noh, minut või poolteist või kaks, mitte rohkem. Siis vaatame, mis on juhtub.
Teeme sulud lahti, jah. Olen teed. Lahutada 3. Liita 6. On vähem kui 2 teed. Lahutada 4. Ja liita T. On nii, jah. Nii, kõik teega liikmed koristame ära vasakule poole. 3 teed. Siis vaadake, 2 teed on siin paremal ja 1 tee on veel. Paremal pool on ka 3 teed. Ja tuleb üle 3 teed. On vähem kui. Mis me saame nüüd? Paremal pool on arvudes meil miinus 4. Ja vasakul on 6, lahutame 3 ära, tuleb 3, jah? On ju nii. Ja selle 3 viime üle. Kui selle 3 üle viime, siis tuleb ju miinusmärgid, eks ole? 3T lahutada 3T. On 0T, ehk lihtsalt 0. On vähem kui miinus 4, miinus 3 on miinus 7. Nüüd on selline huvitav küsimus. Kas see võrratus on õige? Kas 0 on vähem kui miinus 7? Noh, ilmselt ei ole, jah. Nii et see võrratus ei kehti. See on kehtetu võrratus. Ja kuna see võrratus ei kehti, enam need T-tähtesid siin ei ole, eks ole, siis järelikult me saame kirjutada loomulikult, et lahendid puuduvad. Meil ei ole ühtegi T-väärtust, mille korral see esialgne võrratus oleks tõene. Sellepärast, et näete, me lõppkokkuvõttes saime sellise võrratuse, kus T-d enam ei ole. Ja see arv võrratus, mis tekis, on kahjuks väär, mitte kehtiv. Nii et 0 miinus 7 väiksem pole, järelikult lahendid puuduvad. Kui oleks olnud selline lugu, ma selle näite või kirjutan kohe ära siia, et siis te teate. Kui oleks olnud, et 0 on suurem kui miinus 7, oleks olnud see võrratus märk teispidi, siis sellisel juhul oleks vastus väga ilus, lahendiks sobib iga arv, sest vaadake, see võrratus on ju tõene. Ja kuna enam T-st ei sõltu, siis järelikult me võime siia panna T asemel ükskõik mis arvu. Nii et kui see märk oleks olnud teispidi siin ka, siin, siis oleks vastus täpselt selline, et lahendiks sobib iga arv. Nii et mitte siia kirjutajale mingit roppust, et lahendus puutub või noh, midagi sellist eriskummalist, vaid kirjutab lihtsalt, et lahendid puuduvad. Kogu lugu. Nii, paneme kirja number 6. Neljandaga pole mul midagi kommenteerida siin rohkem. Number 6. Noh, siin ei ole ka midagi nüüd teie jaoks tõsist. Natukene muidugi on. Aga ei midagi olnud. Murrud, jah? No, lemmik teema nüüd. Murdudest tuleb lahti saada. Mis moodi me lahti saame? Kuidas on võimalik murdudest vabaneda? Korrutame miinus 4-ga. Korrutame miinus 4-ga, anti meile soovitus. Vano miinus ei ole kasutaja poolt, jah? Nii, miinus 4-ga korrutame. Nii. Aga nüüd tuletan meelde jälle. Panen siia jälle selle jämeda täissöönud hüüumärgi. Vaadake, korrutame negatiivse arvuga, siis me teame kohe, et võrratuse märk läheb teispidi. Aga see miinus 4-ga korrutamine on täiesti hea mõte. Aga nüüd vaadake, mis juhtub. Kui me korrutame miinus 4-ga, siis tuleb miinus 4 jagatud miinus 2-ga, see annab meile pluss 2. Ja? Ja tuleb 2 korda 3 liita x. Nii, nüüd miinus 4-ga korrutasime, jagame ära, tuleb 1 ja tuleb siis pluss 4 lahutada x. Ma panen sulgudesse meelega siia praegu. Ja näete, korrutasime negatiivse arvuga, järelikult võrratuse märkleb teispidi. Ja 0 korda 4 on 0, muidugi, eks ole, et siin keegi midagi nüüd fantaseerime eriti hakka. Edasi on lihtne. 6, liita 2x.
liita 4, lahutada x ja nullis suurem. Nii, x-iga liitnud on meil kahes kohas, loeme kokku, kahest x-ist x ära on x, on rohkem kui ja 6 liita 4 on 10, selle 10 viin teisele poole, noh, läheb miinus. Et meie vastus on siis, x on suurem kui miinus 10, kui me teeme nüüd selle graafilise pildi ka siia igaks jooks, et see oleks meil ka käes ees. Siis alati me vaatame ka seda tähte, mis täht on. Kui on x, siis teeme x telje, kui on t, siis teeme t telje, mitte ei tee x telje peaks olla. Aga no, siin on x, miinus 10. Ja? Nii. Võrratuse märgi teravik alati näitab seda, kuhu poole joon läheb. Joon läheb paremini. Ja kuna on range võrratus, siis loomulikult seda kandilist osa ei tule. Ja et näete, kõik miinus 10 suuremad arvud sobivad. No, meie arvutuse järgi vähemalt. Ja? Nüüd on tõe, et selles mõttes, et võtame siit, valime siit ühe hea arvu. Miinus 10 suurem arv, mis on hea. No kindlasti 0. Pistame 0 siia, vaatame, mis juhtub. 3 katub miinus 2. Ja liidame juurde. Kui x on 0, siis tuleb 4 katud miinus 4, ehk liidame miinus 1 juurde. Miinus pool teist ja veel 1 juurde, miinus 2 ja pool ja see on kindla peale 0-ist 1. Nii et järelikult näete. Me võtsime siit sellest lahendi hulgast ühe arvu. Selle arvu korral see võrratus on, see esialgne võrratus on kindlasti tõene. No siis me võime arvata, kui me nüüd mingit väga lolli arvutus igal sinne teinud, eks ole. Et siis peaks asi kõik õige olema. Kui me võtaks nüüd miinus 10, et miinus 10 korral näete, see võrratus, miinus 10 ei ole suurem kui miinus 10. Ja ma teen selle arvutuse miinus 10 ka, raiska natuke aega, et saad aru. Kolmele liidan miinus 10. No siis tuleb miinus 7. Miinus 7 jagan 2, tuleb 3,5. No võt näete, peast arvutan, mõnikord on kasul. Nii, 4 miinus miinus 10. 2 miinus, anna plussi, tuleb 14. 14 jagatud 4. Nii, see on sama, mis 7,2. Aga 7,2 on 3,5. Eks ole, nüüd on märk, mis märgiga see märk on siis? Miinusega, jah? On nii. Nii, tuleks 3,5, jah? Ja kas see on negatiivne? No ei ole ju. Meil on täpselt vasakult on 0. Nii et ei tule negatiivne. Järelikult, eks ole, siis näete, et arv miinus 10 ei saa sobida. Nii et tõepoolest näete, aga miinus 10 meid ei ole ka lahendit tungas, eks ole, meil on arvud, mis on miinus 10 suure. No nii, selge. Sellega saime hakkama. Ja nüüd siis 8. Teeme ära 8. Ja paneme siis kirja 3 miinus 5 x ruudus. Suurem võrdne. 9 plus 5 x. 5 x miinus 6. Siin nüüd miski muu ei aita kui see, et me vasakul pool teeme sulud lahti ja paremal pool ka. Ja siis koondame ära sarnased liikmed, nii palju kui meil vähegi õnnestub. No loomulikult läheb siin vaheruudu valemiga. Et esimese liikme ruut on 9. Esimese ja teise liikme korrutis läheb siis 30 x. Ja liita. Viimase liikme ruut 25 x ruutu on suurem võrdne 9 plus 25 x ruutu ja 30 x, ja 5 korda 6, 30, eks ole. Nii et lahutada 30 x. Nii, vaadake nüüd rahulikult üle, kas rida on õige, et me ei ole mingit märgi viga teinud.
hommikul veel uimas, et siin võiks mõni märgi viga või mingi tobe arvutus viga võib sisse tulla, et seda ei tohi olla. Vaatame üle 9, kahe korda korrutis tõesti 30, 25 sobib. Seal on 9, 25 iksi ruutu just nimelt ja 30 iksi kõik õige. Nii, iksiga liikmed toome vasakule ja kõik muu kraami koristame ära paremini, mille vasi päris lõbusaksi. Nii, miinus 30 iksi, 25 iksi ruutu, lahutada 25 iksi ruutu, liita 30 iksi. Jah, vägev, eks ole. Nii, siin on 9. Ja nüüd toome selle 9 üle. Ja vaadake, mis juhtub. Näete, ruuduga liikmed peavadki ära koonduma. Muide, kui me lahendame lineaarvõrratus, siis ruuduga liikmed peavad lihtsalt ära koonduma sellepärast, et kui nad alles jäävad, siis me saame sellise võrratuse, mida me lahendada hetkel veel ei oska. No siin peale uut aastat õppinud selle ka ära, et siis oskate seda ka lahendada, aga praegu hetkel mitte. Nii et järelikult, kui jääb ruuduga liiga alles, siis oleme natukene hädas. Nüüd 30 x ja miinusega, 30 x on plussiga, vaadake, need koonduvad ka ära. Nii, 9 paremalt poolt koonduvad ka ära. Noh, ja nüüd ei lage maa, eks ole. Nüüd ei näete, 0 on suurem või võrdne nulliga, jah, või nullist. Kas see võrratus on õige? See võrratus kehtib? Kehtib küll sellepärast, et vaadake, meil on korraga kaks märki. Vaat nii nagu ma rääkisin, et see mitte range võrratus ütleb ühelt poolt seda, et vasak pool peab olema suurem kui parem. Aga kuna seal on ka võrdusmärk pandud, siis või vasak ja parem pool on võrdsed. Ja praegu kehtib võrdus. Järelikult see märk, see võrratus kokkuvõttes on tõene. Ja mida tähendab see lugu nüüd? Vaat siin üks näide oli, lähen tagasi. Näete. Siin. Me saime mitte kehtiva võrratuse. Siis me ütlesime, et lahendid puud. Nii. Aga nüüd, näete, me saime ju ilmselgelt kehtiva võrratuse. Ja vastus on väga lihtne. Lahendiks sobib iga arv. Nii et mingi takistust ei ole siin. X kuulub reaalarvude hulka. Võite sõnadega ka kirjutada rahulikult. Et vastus lahendiks sobib iga arv. Ongi kogu lugu. Joonis, siin ei ole eriti mõtet teha, sest me peaks siis kogu selle arv teile ära viirutama, noh, mis see mille annab, midagi huvitavad seal ei juhu. Nii et seda me siis ei tee. Kas keegi tahab küsida? Hallo, kas keegi üldse mind kuuleb või kuulab õigemini? Jaa. Herr Tiik, no tema muidugi kuulab, no tema on tubli laps. Nii, olgu, see ei olnud nüüd alvastavalt öeldud, see oli hea tahtlik. Nii, kas keegi veel mind kuulab? Ja. Selge, ma mõtlesin, äkki te olete kõik juba, tulite siia ja läksite lebasse, mõtlesin, et ja aitab jamast, et ma tean. Nii mõnus oli magada, et ma lähen magan edasi, aga noh, teen näo, tulen siin. Olgu, kuulge, nüüd esimene tulp seal tuleb teile endale ära teha. Aga ma võtan nüüd ühe ülesande veel. Ja ma võtan ülesande 455 ja teeme sealt ära 2 ja 4. Ja siis saate sealt ka teha esimese ja kolmanda ise. Ega vaadake, matemaatikas oskused tekivad ainult sel juhul, kui lahendate ülesande. Kui seda ei tee, siis ei pärast ei oska. Nii kahju, kui see ei ole. Lugege läbi tekst. Vaadake, võrreldes eelmise ülesandega nüüd olukord muutus. Nüüd on jutt naturaalarvudest. Missugused naturaalarvud? See on alati väga halb küsimus. Miks? Kuulge, ma küsin siis teie käest kohe, et missugused arvud on naturaalarvud? Ehk missugused arvud kuuluvad naturaalarvude hulka?
Olen siia ühe joru kirja. Nii. Panin siia nüüd päris mitu arvu. Näete, üks arv, teine arv, kolmas, neljas, viies, kuues, seitsmes, kaheksas, üheksas. Üheks arvu. Tuleta meelde, missugused, või seda me sellega me alustasime õppeaasta alguses. Missugused arvud on naturaalarvud? Ehk seda, seal definitsiooni muidu ei olnud. Aga sealt öeldi, et naturaalarvudeks nimetatakse arve, mis saadakse loendamise teel. Ja? Järelikult esimesed kolm kindlasti ei ole. Pi. No kuidas seda piid ikka loendamise teel saad? 7,2 ka ei saa. Nii et need ei ole. Vaata, nüüd ainuke tõsine teema on see null. Ja mäletate, ma rääkisin teile seda, et nulli mõnikord loetakse naturaalarvuks ja mõnikord ka mitte. Ja see on täiesti matemaatikas erinevad teooriad selle kohta, et kui null on naturaalarv ja kui null ei ole naturaalarv. No, mõnikord on kasulik lugeda ja mõnikord on kasulik mitte lugeda. Selles õpikus, kui ma nüüd eksi, on null loetud naturaalarvuks. Tavaliselt ülesannete puhul, eriti ka eksamülesannete puhul või testides, üritatakse selliseid küsimusi vältida. See lihtsalt sellepärast, et kunagi ei tea, kuidas inimene on õppinud, et kas ta loeb nulli naturaalarvuks või loeb. Aga lepime niimoodi kokku, et meie loeme, et null on naturaalarv, et siis, et me ei lähe nagu vastu olla meie õpikuga tegelikult. No, erinevalt õpikutus on see asi erinevalt. Nii, järelikult nüüd küsitakse, näete, ainult naturaalarve. Ja nüüd lahendame selle võrratus ära ja vaatame, mis siis saab. Nii, x kahendik plus 3 on väiksem kui x neljandik ja plus 4. Mõlemad selle võrratuse poole, et peame korrutama mingi sobivalt valitud arvuga, et saaks murdudest lahti, murrud lihtsalt segavad meid. Selleks arvuks ilmselt valime 4. Ja? Kõige väiksem arvu. Nii, 4 jagatud 2-ga. Laiendaja 2. Me saame 2x. Ja need laiendajad ei pea kirjutama siin. 4 korda 3 on 12. On vähem kui. Nüüd neljad taanduvad. Tuleb x. Ja 4 korda 4 on 16. X-iga liikmed toome üle. No õigemini liikme, üks ainuke seal on. Tuleb miinusega. On vähem kui. Nüüd viime selle 12 üle. Tuleb 16 lahutada 12. 2x miinus x on x. X on vähem kui. Ja paremal pool on 4, eks ole. Ja vaat nüüd ongi see väga rumal lugu. No, et ma teen selle graafilise pildi ka teile siin. Nii, näete. X telgia. X peab olema 4 väiksem. Paneme selle 4 kuhugi siia. Nii, joon tuleb vasakule poole, näete, teravik näitab vasakule, järelikult tuleks. Ja nüüd me peame välja noppima siis sellest, et see on see lahendi hulk nüüd isenäes. Selle võrratuse lahendi hulk. Kõik arvud, mis on 4 väiksemad, noppime välja nüüd naturaalarvud. Nii, loeme nüüd juudi kombel, hakkame siis 4 vasakule liit. Järgmine arv, mis meile kindlasti sobib, on 3. Ühe võrra tagasi, sobib on 2, ühe võrra tagasi on 1. Ja nüüd, kuna me rääkisime pikalt sellest, eks oled 0, loeme nulli naturaalarvuks, siis 0 tuleb ka sisse. Nii, 0. Ja järgmine arv on miinus 1, ja mis enam loendamise teile ei teki, eks ole, nii et järelikult see naturaalarv ei ole. Nii et meie vastus peaks olema selline küsimus, on millised naturaalarvud rahuldavad võrratus. Ja vastus on siis väga lihtne, et otsitavad naturaalarvud on
null, üks, kaks ja kolm. Eks ole? On nii. Nii et see null on selles mõttes ja kui näiteks kusagil satub selline ülesanne ette, siis te peate kirjutama sellise lause, et loeme arvu null naturaalarvuks. No, siis nagu võetakse kõik need küsitavused maha. Aga te peate nagu sellise täpsustuse panema sellepärast, et see inimene, kes näiteks teie tööd kontrollib riigi eksamil kunagi, tema võib seda ju mitte lugeda. No, see võimalus on täiesti olemas. Aga kui te panete sellise lause, et loeme arvu null arvuks, siis on kahtepidi mõistetavust enam ei ole. Võt niiviisi. See oli nüüd selline võrratus. Ühe teeme veel ja siis saad hakata ma kodus tööd tegema, sellepärast, et ega ma nüüd ei arva, et matemaatika on täna ainukasi. Praegu on pool tundi meil enam vähem läinud. Selle viis minutit veel ja siis jääb teil ilusti aegat ja saate kodus kohe ära teha rõõmsalt. Sest et kas teile ülejäänud tunnid tulevad ka niimoodi Zoomi kaudu või kuidagi tunniplaan järgi? Enamus tunnides on lihtsalt iseseisel töö pandud praegu. Ah, selge. Aga ma arvan, et selline läbi veebi on siiski natukene kasulikum kui lihtsalt see, et noh, ise teete. Aga ma loodan, et omalate koolisega siin praegu traktorid möllavad ja lund elame saja, nii et homme siin ei ole mingit teema. Nii, aga kuulge, teeme ära siis selle number 4. Nelja nüüd ja siis see tuleb siis 15 x-i. Lahutada 23 korda. X liite 1. On suurem kui 2x plus 11. On jah. Nii. Nüüd. Teeme sulud lahti. 15x lahutada 23x. Lahutada 23. On suurem kui 2x plus 11. Jah. X-iga liikmed koristame kõik ära, vasakule 15x, lahutada 23x, lahutada 2x on rohkem kui. Nüüd selle 23, mis on siin vasakule arv, jah, viime paremale. Tuleb 11 liita 23. No nüüd ei tohi eksida siin kokku lugemisega. 15. Võtame ära, näete, 23 on miinusega ja 2 on miinusega. Seal tuleb 25 miinusega. Ehk 15. 25 maha võtta on miinus 10. Ja? Olete nõus? Nii. Miinus 10x on rohkem kui. Mis me saame siit? Saame 34. Ja? On nii. Jagame selle võrratuse mõlemad pooled miinus 10. No ja mis me saame? Vasakule poole jääb ju 1x ja märk muutub vastupidiseks. 34 jagame 10. 3,4. Aga miinus. Teeme pildi ka. Teeme siia, no teen siia alla. Teen siia alla pildi. 3,4 miinusega. X saab olema vähem kui. See tähendab seda, et joon läheb osa. Viirutame ära. Kuulge, meie käes küsitakse naturaalarve, mis kuuluvad selle võrratuse lahendi piirkonda. Aga miinus 3,4 väiksemaid naturaalarve on väga keeruline leida. Sellepärast, et neid lihtsalt ei ole. Ja? On nii. Järelikult vastus. Väga ilus. Selliseid naturaalarve ei ole olemas. Kogu lugu.
punkt lause lõppu ja kogu teema. Nii, kuulge, nüüd täpselt nii palju, kui teid siin täna nüüd oli, 10 inimest on juba 11 juba. 11 koos minuga siis, jah. Et pooled panevad sleep ja pooled on tunnis. Okei, väga hea. On halb. Ja palun nüüd ära teha ise selles samas 453 ülesanne. Olen siia alla pooled. Esimene tulp. Seal teeme tegemata, eks ole, aga teil on see teine tulp nüüd olemas. Ja esimene tulp. Ja 455 ka esimene tulp. Noh, tegelikult kui me siin lobisesime hästi pikalt, eks ole, et meil siin läks pool tundi. Noh, te teete nüüd niimoodi korralikult, eks ole, sellepärast, et aega ei raiska. Saate igal juhul mingi, noh, ütleme, 10 minutiga hakkama. No vaata, ma ütlesin, et meil läheb 5 minutit selle eelmise ülesandega täpselt nii läks ka.